Allin hamusqa kay devoción matutinanchikta ñawirinapaq. Sapa p'unchay noqanchik kicharispa kasanchik Diospaq qillqasqanta. Kunan diyataq niwanchik makimanta makimanta. Imata niyta munawanchik chayta yachanapaq. Invitayki kicharinaykita maychus kasan Filipenses 4 chantapis uqchiqllasqan nina hinata. Chayrayku munasqa hermanuy, qankunata anchata rikuyta munasani, imaraykuchus qankuna kusiyniyuq t'inkayta kankichik, kunanqa munakusqayniqa sinchita sayaychik Señorninchikpi. Apóstol Pablo kunan día niwanchis hermanosniy, ajina kanchik, tukuypis hermanos kanchik, wawqisninchik kanchik munasqa kuyamasi, maypitaq sapa ujninchik, k'amisqas kanchik Diosninchikpi sayanapaq. Imata niyta munawanchik kaywan, devoción matutinapi tarinchik imaynataqa pay niwanchik. Si qan mana yachayki maymanchus chayanaykita chayqa, mosqokuy maychus kasan kay Nueva Jerusalenwan, mosoq wasiyuq kasun sapa ujninchik. Tal vez qan tapukuyki nispa, imaynata noqa kawsayman, noqa cristiano kani, noqa recién riqsisani Señor Jesucristuta, imaynata kawsanay tiyan kay pachapi. Devoción matutinanchik chantapis Filipenses cartapi niwanchik cheqanta, chantapis tukuy creenwan sut'ita kaypi kawsana tiyan kay pachapi. Mana chayllachu, si llakiyniyuq kayki o tal vez phutisqa kayki o ima llakiy q'episayki chayqa nillawanchiktaq correy riy qonqorikuy Señorninchikman mañakuy paymanta kallpata. Ari, ajinamanta noqanchik ñawpaqman lluqsiy atisun. Chantapis nillawanchiktaq, si qan mana yachayki imatachus kunan día ruwanaykita chayqa, mañakuy Señor Jesucristuman, pay nisonqa imatachus ruwanaykita. Mana chayllachu, chay último yachay kasan nispa kay hinata. Sapa uj noqanchikqa yachana tiyan kawsayta qhapaq kaypi chantapis pobre kaypi, porque maypichus qhapayninchik kasanqa Señor Jesucristupi. Chaypi noqanchik tarispa kasun qorista, chaypi tarispa kasun aska yachayta salvacionninchikta. Señor Jesucristo Diosninchik salvawanchik, payqa waj runasman kutichiwasun, payqa huchasapa runastaqa kutichispa kanqa maychus nuevo cristianosman, chantapis sapa ujninchik nillawanchiktaq testigos kasun waj runaspaq salvacionninchikmanta. Ajinamanta munasqa kuyamasi. Apóstol Pablo k'amiwanchik Señor Jesucristupi sinchita sayayta. Qanmanta dependen, noqamanta icharis, imata kutichiyki kunan día Señorninchikman. K'aya suyasayki ama faltaychu.